Hi guys, welcome back to my channel. Dibor wng tongkha tak satung tungmani, aswk khe satung tungkha. Ri kisa tangna hinwi achukma se tang si maliya hai kolom twi choimani mar wng sukha hinkhe ba bachaima paikha. Aswk khe satung ba watwi se wawani sarik rogo mela thanai hinwi tongmani. Tini ni simi mela ang nokno 27 tarik hinwi samani, actually 27 tarik o wngliya. Ko sram bai ya wngnai, hinkhe 31 tarik simi wngnai hinwi ne, ko mike announce khai thangmani 31 tarik, miya to 31 tarik, miya to se wngliya. Ko borok kom thangnai kwrwi, swrwbo sram bai ya hinkhe ba dara song thangwi naimani. Hinkhe tini ni simi khe wngnai hinwi sabo, abono tini twra thangjakno nai naigrana. Hinkhe thangnai le hinwi tongo kisa nainani hinwi. Ko Nagadula ko ta, taklai o tabuk tini wngma jaga kakha hinkhe tin bar kana kwlainai. Tin bar ma kakha, ma kanai ta ko agi ang first time ma kamani hinkhe ko Udaipur o Diwali ni salsa swkang ko Udaipur o aphuru Anando Mela wngo hinkhe chwng aphuru ama song bai, hinkhe chwng aphuru Udaipur o bara tong bwla, hinkhe bara malik, hinkhe chini nok gana tongnai yong song, hinkhe chwng thanglai ta jotono pal khe. Ko Diwali ni salsa swkang hinkhe borok kom de, bo Matarbari o hinkhe a dino thangwi kaham khe nai phailaikha ta horo. Sanja jora thangwi hinkhe phirok phuru wngkha hinkhe o Anando Mela o haplaikha. Hinkhe haplaima se bwswk rong rong laikha, chwng khe Nagadula kai pailaikha. Ama song khe to kirijagwi kalailiya Nagadula. Chwng o chini nok gana tongnai bai, hinkhe dara ang khe kalaikha Nagadula hinkhe. Hinkhe ko tei kaisa jaga ticket tanwi line romlaijak, ko rel gari hai kanani hinwi. Amo se borok masa ko bokhorok mihimjagwi lengwi rwkha tei wansa. Hinkhe ba a se lengo hinwi chirikh khoklaima se ama hinkhe chibuk chibuk hinwi khwna phung hinkhe ba khari phailaikha line ni nokhorwi. Hinkhe buikhe baksa khariya hinkhe ba line kolokma. Khe ama song khe nokhorwi phai paikha hinkhe ba borok kasaliya. Dara bai malik hinkhe kasalaikha aphuru nok malik hinkhe. Hinkhe chwngbo kasalailiya. Nagadula bai o gari hai amo hai rok simi kai phailaikha. A rel gari hinkhe kajakya ta. Hinkhe second ma kamani hinkhe o Bisramganj o ayang ko Laltila phaising phuru aphuru waisa kakha. Hinkhe ta kakha hinkhe tin bar kasinai. Nagadula kamani emne khe ko tola nokhor phuru simi kiribo ta, saka kaphuru khe aram khe thang mano, tola phai phuru khe hailwk changmani bwkha, hailwk changmani bagwi ne bwkha kwrwi hai wngwi thago waisino swrwk swrwk hai wngwi ne. Hinkhe amono tin sariko thangwi kasai naigrana. Ma kasaya balukha 3-4 bosor hai wngkha na yang Bisramganj o waisa phuru Durga Puja phuru tubuphaimani aphuru hinkhe. Taksi phai phiro haini hai hinkhe ba. Nai naigrana thana swkang. Satung tungmani ba ba ba. Aswk satung tungma hinwi tongkha saimaliya. Sarigo mela thangnai hinmale watwi se wanani nari nokho somsai phaio kha. Nobar sipsa o ne. Masima thanglang mela o aswk mela naina hin tongmani tini. Pura nokha kosom wngwi phaikha. Camera kaisa si sijakya ta. Pura kosom wng phaikha. Thaichuk kwlai tongkha, thaichuk khojagrana. Aswk naina hinwi nai tongmani. Aiya. To thaichuk. Kormo wngwi tongkha. Salni simi phano mela wngkha hinkhe le salo phano thangna nai phaikha mo. Eko 5ta ni simi se suru wngkha hinkhe ba 5:30 rogo thangnai hinwi salai tonglaimani ta. Se tak khe watwi se wanai tongo. Phano tak to salthai tak 4:30 suku. Wai phano thagwi thangkha hinkhe le sarwi thangkhe le thangmana na. Hinkhe je thana time rogo se wathotok hai tong sumo hinkhe naigrana ta twra thangjakno thangjakya. Hinkhe watwi khe waliya kisa kisa wamani thagwi thangkha hinkhe thangsinai tabuk ready wng paikha. Ang ready wngna to kono nangya. Bwkhwnai ma khalkhe lipstick ma phulkhe paikha ang. Hinkhe tak thanglaisinai mela o, hinkhe nongno waising mela thangwi phunuksuwano. Sokpailaikha tabuk hapgrana bisingo. Jili jili rok karwi da. Tamsa oro kuchukma khe rwjak. Biring ya tei oro bari phano kisa letting di haija. Iko mo kawang Bangalore o yamo. जल्दी कीजिए, साफ साफ देखने मिलेगा, सांप वाली लड़की नाग कन्या 30 रुपीज में। छोटे बच्चे को टिकट नहीं लगता, सांप लेके देख लीजिए, अगर आपको पसंद नहीं आएगा तो पूरा पैसा वापस मिलेगा। देख लीजिए। 12 बजे टिकट मानेंगे, छोड़ेंगे, 40 शुरू हो जाएगा। মারা গেছেন, মা বাবা বেঁচে নেই, তার ঠিক রাখা হোক। Omo hinkhe chwrairokni thwngjaknai, barsujaknai. Yang khe chwrairokni mangkho, omo bo chwrairokni gari kasujaknai, omo helicopter. Yango joto chwrairokni mang, omo bo gari chwrairokni. Yango hinkhe jalebi rok phalo, chowmein rok. Yang laino joto chowmein, jalebi omtwi hai mang. Eko ang background ni sound off khaima rwkha, tangwi hinmale eko gan mang hinkhe ba. Krishna naithokkha. Tabuk hwnkhe Nagadula kasanani thangwi tonglaio. Kirima sincha wngsukha, jotono kuchugo sogwijak tabuk hinkhe. Twse nokhor sinai tabuk, chwng kasabaikha. Aste aste nokhorwi tono tabuk borok hinkhe video kaham khe khaimaliya, tangwi male mobile romnani kosto wngo, yang abo da romnai kwlaino kiro hinkhe ba, bini bagwi. Koi round jani rwkha, bathakna siliya, bathakna siliya, ta kisa bathago. Hinkhe ta khe nokhor laisinai chwng jotono kiri laijak mang. Morke ta phai photo rok bujaklai tonglaio, bongno photo bui ma tongo tabuk. Taka haini hai kasa phigrana, eko gari hai kasanai gari no tabuk, gari kasalainai tabuk. Bahai wngnai naigrana, je agi phuru ma kabaimani hinkhe ba tak teisa kai naigrana. Ta khe to kumui songwi malai hinkhe to borok bai baksa no kalaisinai hinwi thanglaimani. Abono jaga naituklai tonglai bo jaga kanai. Yang ukulogo hinkhe bo Nagadula. Tabuk khe gari o achukha, choliya kho tabuk to, aste aste choli tongo ta. Chwrai bwsa bwsa rok se kirijakya, chwng chwla da kirijaklai tonglai, boro a chwrai rok le chikon chikon buma bupha kwrwi kheno kai tonglaio, haino rosajaklaio, ayang bai bai kumui bo kirijaklaio. bini nogo pai twlangnani hinwi ekle bwsani banta nai tonglaio. Borok khe to egg roll chanai hinwi egg roll nai tonglaio. Hwnkhe ta khe nogo sok paikha. Ko nakadola kabai ang sut sat si thangbai khe ah jaga pura twi mang kisi watwi wajak hwnkhe ba. Hwnkhe norok ani tini ni video bahai wngjakha comment khai sadi, hwnkhe sabo sabo kasana muchung mela rok naina muchung phainai phaibaidi 20 din tongnai pho tini ni simi hwnkhe 20 tarik rogo paiya na, hwnkhe jotono no hor kaham tata.